Halo teman-teman, jumpa kembali dengan Deden dari Blender Jaws. Kali ini kita akan membuat body ya, body yang simple, body yang bagus buat rigging. Ya, kita akan meniru teknik Pixar ya. Biasanya kalau eh, teknik Pixar itu kalau diangkat udah petot-petot ya, atau tangan. Oke, langsung aja kita ini dulu, jangan terlalu banyak ini. Terus soal rigging lah kita ntar aja ya. Tutorial-tutorial berikutnya. Oke, langsung aja kita hide dulu ini. Kita hide dulu ya. Oke, langsung kita bikin shift A cube. Oke. Kita X dulu ya, kita shift C dulu ini ya. Kita ini dulu nih. Screen case-nya biar nyala dulu. Oke. Shift A cube. Terus ini kita subdivide dulu ya. Kita modifier. Subdivision surface. Kita kasih ininya, coba kita kasih kedua ya. Oke, nah pilih dulu ya. Oke, setelah itu kita ambil ininya ya, kita ambil tuh dulu, kita tiga face ya, ambil ini ya. Oke, kita shift D. Oke, oh ini di shift D ya, tapi di extrude dulu ya. Extrude dulu. Oke. Di sini extrude, baru kita ini hapus ya ini. Space. Oops. X. This. Oke. Ini X space aja. Oke. Nah, oke, sekarang ini kita perlu ini ya, kita nggak perlu ini space. Oke, sekarang kita 1 2 3 4 5 6 7 8. Oke, 9 10 pas ya. Nah, sekarang kita mirror dulu, ini mirror ya, mirror X, mirror Y. Oke, nah ini kita extrude ya bawah. Oke, nah itu kita hapus dulu ya, X space. Dua satu ya, klik. Oh, oke, salah. Ini satu kita klik, first space ya. Oke, ini kita alt M, kita M ya, atlas. Oke, ini udah M, kita atlas. Oke, nah begini ya, ini buat body, ini buat tangan ya. Oke, kita extrude aja. Oke, ini. Sekarang kita kasih, ini dulu ya, kita kita lurusin dulu. Nah, oke, Ctrl R. Sekarang ini kita buat kaki ya. Oke, kita Z, lurusin dulu ya. Oke,
kita tes. Ini kita namanya kita dulu yang ini kita satu ya, kita save ya, kita F, oke. Nah, sini ya, coba nih, bisa di situ ya. Ini juga kita hapus dalamannya nih ya, paste nih. Oke, sekarang ini kita kembangkan dulu ya, dulu kita Alt C, oops, X, oke. Ini kita kebawain lagi, kita extrude lagi, oke. Ya, nah, tarik lagi ke atas, oke. Terus ini dulu data skala Z lagi, oke. Nah, ya, extrude. Oke, nah ini kita Ctrl R ya di sini, di sini kita extrude dulu, extrude, oke. Extrude lagi satu, ini ya, oke. Sekarang kita bentuk dulu ya, kita satu ya, kita angkat, oke. Ini kita angkat ke bawah, ini sama ya, bawah ke bawah. Terus ini juga kita extrude ya, extrude, oke. Nah, kita clipping dulu ya, kita clipping, terus kita tarik. Nah, oke. Nah, ya. Tarik, ini sama ya, tarik, oke. Kita masukin ke dalam lagi, ini sama kita masukin ke dalam, oke. Terus kita transfernya kita cek, kita cukup, kita kecilin dulu ya, oke. Nah, ke atas dulu, kita kecilin. Ini kita tiga hapus aja nih, X space,
Nah, sekarang ini kita ini juga ya soal bentuk juga nih. Coba sini. Oke. Nah, terus ini kita kecilin juga sama ya. Ini ya, kecilin. Oke. OR, Z juga, skala Z. Oke. Oke. Kecilin juga. Oke, sekarang kita bentuk dulu ya, guys ya. Satu ya, oke. Nah, kita ini oke, ini ke depan, oke, oke, depan, ini ke depan, ini, oke, belakang ke belakang, ini, nah, ini ya, terus ini kita up ke atas dulu ya, saya proporsional ya, oke. Nah, kita kasih ini segmen ini ya, buat ini ya. Hmm, satu lagi. Oke, ya, oke, dan ke depan juga, ini, ini ke depan, depan. Dengan right, ke front, ya, kata situ ya. Kita tarik, apa dulu kita tarik ya, tarik sini, tarik ke sini, oke.
Ya, ini juga kita tarik. Kasih segmen juga di sini ya pasti ya. Ah, ya, kasih di sini, oke. Oke, kita kita ini ya, kita apa namanya? Kita tes dulu pakai subdivision ya, kelihatannya kayak gimana, oke. Dan smooth, oke, masih terlalu lebar ya, kelebaran maksudnya gitu, oke. Kita kasih tarik aja ini, tarik juga sama ya, kelebaran. Ini juga, oke. Terus ini juga juga oke. Terus sekarang kita ini ah, tarik, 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 oke. Sekarang kita ngambil tangan ya dari tutorial ini ya, tutorial bikin tangan. Kita udah jadi di sini kita append ya. Kita ambil tangan, oke, eject. Kalau teman-teman masih belum ini, ada tutorialnya ya, tutorial bikin telapak tangan, oke. Ini aja di channel ini ya, di search aja ya, bukan di search, cari di tangannya, oke. Dan kita
Oke, sekarang sampai di sini dulu ya. Ini takut kelamaan ini durasinya. Kita sambung ke bagian 2 ya. Itu menyambungkan body ke telapak tangan dan bikin aksesoris lainnya ya. Oke. Sampai jumpa.